Sige. Iye man noon. Sige. Sampai dah doon diha. Baka. Hindi pa da. Beda pa ba ni nagkalisod mo ko? Dada hindi. Too much more than. Too much more than. Nakabuhay ng bata ha? Gunit shoes. Sige na, ito na. Hinaya ng asin ha, kaya mabusbus na dia sa dalan ha. Day, mahulog ang asin day. Kuan na day. Tarong ang asin gyud kay ang asin mabusdik. Inday, bring corn and salt. Gunit yung shoes. Gunit yung shoes. Gunit yung shoes. Gunit yung shoes. Gunit shoes. Birada shoes. Kiwana shoes. So, finally we got home. Oh, thank you for watching. Bye-bye. Come on. Macam na. Ayan na. Ayan na, ayos na.